Һаумыһығыҙ беҙҙең ҡәҙерле һәм арҙаҡлы яҡташтарыбыҙ, туғандарыбыҙ, дуҫтарыбыҙ, тамашасылар. Йыһанда ҡояш системаһы тигән йондоҙ ояһы булһа, шуның иң матур зәңгәр планетаһы Ер шары. Уның күкрәгендә бер ил йәйрәп ята, беҙҙең Рәсәй булыр ул. Рәсәйҙең күкрәгендә иһә ожмахтай тыуған ер Башҡортостаныбыҙ. Уның тап үҙәгендә аҫылташтай яҡты бер ауыл бар. Ул Сәйет Баба, донъяла иң ҙур, саф башҡорт ауылы. 2003 йылда Башҡортостан президенты указы менән Сәйет Баба башҡорт милли тарихи мәҙәни үҙәк дип иғлан ителде. Башҡортостан Республикаһы президенты Сәйет Баба халҡын Өфөгә ҡунаҡҡа саҡырғас, өр-яңы конгресс-холл сәхнәһендә үҙебеҙҙең һөнәрҙәребеҙҙе күрһәтеп ҡайтырға өндәгәс, дәррәү күтәрелдек. Шулай итеп, конгресс-холл сәхнәһе Сәйет Баба сәхнәһе. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар, хәйерле сәғәттә, яҡташтар. Сәйет Бабам, аҫыл көйәһең, гүйә биҙәк төшкән көйәһең. Һәр биҙәгең үҙе мәғәнә, һәр биҙәгең гүйә күргәҙмә. Төп биҙәгең уңған халҡың һинең, сабыйҙарса ихлас сафлығың. Сәхнәлә Булат Йосопов. Һуңға тал иртәнгә һалдым яратып, һалыштарға ураламда ҡайтам йән атып. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Саҡыраһың төштәремдә шәмдәр ҡабыбыҙ, һағыштарҙы алып китәм әнде мағыбыҙ. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Юлдар йылға ярҙарына алала ҡайта, тал иртәнкәләр ғүмергә үҙенә тарта. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Бәндем һыуға тал иртәнкә һалдым яратып, һағыштарға ураламда ҡайтам йән атып. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба һиңә табан юлдар саҡыра, ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Ҡарауыл тау яулыҡ болғап сыға ҡаршыма. Сәйет Баба данлы ауыл, кейек бай тыуған ауыл. Беҙ байрамға килгән саҡта оҙатты бөтә ауыл. Шаугыр килә конгресс-холл, бөгөн бында ҙур байрам. Таҡмаҡ әйтеп бәйеп китһәк, һин дә булырһың хайран. Ауылыбыҙ уртаһынан тулҡынып өйгә аға, шатланышып килеп
бабаларыбыз һөйләвенсә, Мәндемгә өйә кушылган ергә кесе табын ырыу халкы 750 ел самаһы әүвәл килеп төякләнгән. Ул гомердән бирле авыл атамаһы 5 тапкыр үзгәргән. Бuna 3 буат инде. Авылыбыз тарихта Сәйит баба исеме менән билдәле. Данлыклы майкы бейзатынан булган Сәйит баба улатабыз риваятләрдә, йырдарда, йырһыу атамаларында уның рухы яшәй. Ата-бабаларыбыз 7 буат бында усак яккан, казан аскан, бала баккан, йыр йырлаган һәм ошы ердә күз караһылай хаклап яулар сапкан. Тарихка гына түгел, табигать хазиналарына ла бай, күркәм, ямьле ердә яшәү үзе зур бәхет. Ошо ергә лаеклы хуҗа булу иһә бәхет кенә түгел, олы яуаплылык та. Ошо яуаплы бурычта аткаручы Гафури районы хакимияте башлыгы Әхәт Хызыр улы Шәһиевте хәзер сәхнәгә сакрабыз. Рәхим итегез. Алмагыз. Достар, тамашачылар, хөрмәтле Җантабулла улы, сакырылган кунактар, һәм инде ошо матур башкалабызда яшәгән Гафуридар. Һеҙҙе барығыҙҙы ла башҡалабыҙҙың иң яңы мөһабәт һәм гүзәл бинаһында уҙарылған Сәйит бабалар ҡоро айҡанлы ихлас тәбрикләйем. Илебеҙгә именлек, һәр берегә ныҡлы сәләмәтлек, рухи күтәренкелек һәм күңел байлығы теләйем. Мин хөрмәтле Муртаза Ғубайдулла улына, Сәйит бабаларға, ғөмүмән барлыҡ гафуридарға ошондай мәртәбәле сара уҙғарырға, мәҙәниәт өлкәһендә уңыштарыбыҙҙы сәнғәткә булған тәрән һөйөүбеҙҙе, ғазиз телебеҙгә оло ихтирамыбыҙҙы республикаға түгә тәүгеләрҙән булып ошо күркәм сәхнәлә күрһәтергә һәм исбат итергә мөмкинселек биргән өсөн ҙур рәхмәт әйтергә теләйем. Башҡортостаныбыҙ үҙ аллы үҫеш юлына баҫҡандан алып республика етәкселеген даими иғтибары һөҙөмтәһендә Гафури районы социаль һәм иҡтисади яҡтан ынтылыш үҫеш юлында. Сәйит бабалар республика башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге булдырыу 2004 йылда бөтә башҡорт иле кимәлендә ауылдың 300 йыллығын уҙғарыуы ауылды бығаса күрелмәгән яңы баҫҡысҡа күтәрҙе. Ауылда ҙур заманса мәҙәниәт йорто төҙөлдө, мәктәп реконструкцияланды, ауыл туланса телефонлаштырылды, ауылға газ һәм һыу үткәреү буйынса республика һәм федераль программалар һөҙөмтәһе эшләй. Күрше ауылдарға юл, Мәндем йылғаһы аша матур һәм ныҡлы күперҙәр һалынды һәм башҡа бик күп изге эштәр башҡарылды. Сәйит баба дәртле, йырға, моңға, бейеүгә маһир, телебеҙҙе һөйгән, халҡыбыҙ тарихын ихтирам иткән, уның йолаларын, шөғөлдәрен һаҡлаған һәм үҫтереүгә ҙур өлөш индергән, тырыш, сәмсел, рухи яҡтан бай, талантлы халыҡ йәшәй. Сәйит баба башҡорт фәненең әҙәбиәтен, мәҙәниәтен алтын фондына кергән арҙаҡлы эшмәкәрҙәре, данлы шәхестәре тыуҙырған. Хәҙерге буын вәкилдәре был эстафетаны лайыҡлы дауам итә. Беҙгә киләсәктә лә төбәкте үҫтереү, төҙөкләндереү, сәләмәт йәшәү рәүешен индереү йүнәлешенә арымай, талмай эшләргә кәрәк. Бөгөнгө сара башҡорт мәҙәниәт тантанаһын сағыу күренеше булыр. Ул беҙҙең күңелдәрҙә мәңге һаҡланыр тигән өмөттәмен. Байрам менән һеҙҙе, хөрмәтле туғандар.
Эсикәйен тулы моңдарыңа, үҙекәйен нисек түҙәһең? Һай ҡурайым, һине уйнағанда, өҙөлә генә ята үҙәгем. Сәхнәле Сәйит Баба авыл мәдәният йортының Ҡурайсылар ансамбле сығышын етәксеһе Йомабай Ифәнбаев исемендәге республика конкурсы бәйгеһендә гран-при яулаусы Илһам Байбулдин. Біздің түйекте буындан буынға күсе килгән бір легенда яшәй. Аласабыр исемле югерек ат хакында ул. Ах, Аласабыр, ала кашка, ак бәкәл, канатлы тулпар нәҫеле. Румбурда үткән бүтін башқұрт йыйынында бәйгелә беренсе килгән иң етез югерек ине ул. Тик хужаһы Аласабырды бер өйөр йылты менән бер көтү куйга алыштырып, кадактарга һатып ебәрә. Аласабыр менән был ердәрдән йылқы котыла китә. Аң булайык, ямәгать, бер көнлек мөнәҗәткә кыдыгып, мәңгелек кыйммәтләрдән колак кагып куймайык.
Мәшһүр Аласабыр көйе шуны искәртеп яңгырай. Табиғатың үзе асыл бала, Ейрәп яткан сәхрә кырларда, Һиңә багышланган күпме хеҙмәт, Һиңә ҡоба күпме йырҙарҙа.
Сәйит баба кешеһе табигать балаһы. Башкаса булуы мөмкин дә түгел. Чөнки иркенләп һөйһәң ялан тугайлары, югарыга талпынһаң биек тау каялар бар бында. Дава кәрәкһә үлән агастары шифаһына, гәлсәр чишмәләре сарсавыңды баса. Сәйит баба эргәһендәге сәтләвек урманы табигать комарткыһы дип игълан ителгән. Безнең авылда үз табигатен күз караһылай һаклаган һәм киләсәген кайгырткан халык яшәй. Табигать әрнүен улар үз әрнүе итеп кабул итә. Yaralı kız kana
Өлмәтелек тәнедә яра бар. Нишләйем һуң быны да яңғыҙ калам. Өлмәтелек тәнедә яра бар. Хызыр Нәзиров. Эльвира Гимадиева. Быдыбыт балалар бию ансамблі сығышай. Бір елмайып күн. Майлы бұтқа берер. Майлы бұтқа қаданда. Алтын қашып базарда. Бұрын-бұрындан халықтың қайдан боларын білу үшін
Һин ниндәй һыуҙы һыулайһың дип һорағандар. Безекеләр тап шулай һораһалар, Мәндем елгаһын дип эре генә күкрәк киреп әйтәләр бит инде. Әлбиттә, Зинфира. Ә хәзер, хөрмәтле дуслар, безнең төбәктә генә йырланган Мәндем буйкайдарының 4 вариантын һеҙгә тәҡдим итәбеҙ. Башлап йырлай безнең инәйҙәребеҙ араһынан иң өлкәне 80 генә йәшлек Мәүлидә инәй Фәтҡолова. Рәхим ит, Мәүлидә инәй. Mendil kine boya kaval kalsan kaval kalsan boylap yügerim kaval kalsan boylap yügerim. Йырдың икенсе вариантын 74 йәшлек Рауза инәй Суфиянова башҡара. Һәм юла буйынса бер-береһенә беләҙектәр биреү. Үтеп кенә барған ғүмерҙең алдарына сығып һыҙғырдым. Үтеп кенә барған ғүмерҙең алдарына сығып һыҙғырдым. Йырдың өсөнсө вариантын Заһира инәй Вәлиева башҡара. Йырдың 4-нче вариантын иң яшь башҡарыусыбыҙ 12 йәшлек Шәүрәт Үзбәкова башҡара. Еләкәйе бешкән айыйған юҡ, үткән ғүмер кәйеҙе һиҙгән юҡ.
Зинфира бана Өфе Сәйит бабалары дигән бер милли күренеш бар. Сәйит баба мәктәбендә белем алган якташларыбыз арасында академиктар, фән докторлары, ядучылар, шагыйрьләр, журналистлар, актерлар, йырсылар, дәүләт эшмәкәрләре бихисап. Ардаклы галим Җәлил Кыйкбаев башлаган был юлды бүген Гыният Сафиулла улы Кунафин, Лира Фәхри кызы Файзулина, Гөлнур Мидхат кызы Якупова, Илдар Гиндулла улы Шаяхмәтов, Мәксүд Хисмат улы Шайхолов, Таһир Мөхәммәдша улы Латыпов, Әбүбәкир Әхмәдулла улы Ишмырдин, Әлфия Барый кызы Гимадиева, Зинфира Зәки кызы Байбулдина, Азат Фәйзулла улы Файзулин, Валиева Миңния Хәсәйдин кызы, Шакиров Барый Галимов улдары дәвам итә. Хәзер мин сәхнә түренә үзенең 40 елдан ашу гомерен Башкортстан радиоһына багышлап, халкыбызның яраткан дикторына әверелгән. Башкортстандың һәм Сәйит бабаның асыл кызларының бере, Башкортстандың халык артисткаһы Лира Фәхри кызы Фәйзуллинаны сакрам. Башкортстандың баш калаһы Өфе һөйләй. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучы иптәшләр. Бына шулай мин бик күп елдар ошондай һүзләр менән эфирга чыга торгайным. Һәм бүген дә хәерле кич, һаумыгыз, авылдашларым дип һезне сәламләйем. Баш калабызның гүзәл конгресс-холл бинаһында йыр-моң байрамы менән һез беренче тапкыр чыгыш яһайсыз. Һәм без, Өфөлә яшәүче Сәйит бабалар, һезнең менән горурланабыз, шатланабыз. Һезгә исәнлек, һаулык, сәламәтлек теләйбез, кайнар котлайбыз. Афарин, авылдашларым! Байрам менән Сәйит бабам! Рәхмәт, Лира апай. Зиһенемә йыһан һыйган минем. Шагыйрь иткән бөек илаһым, йөрәгеңдә тиңдәше юк диеп, Сәйит бабам, рухым кыйблаһы. Сәхнә түренә ошо юлдар авторы, туган төягенең бәҫен күтәрүсе шәхестәребезнең береһе Гөлнур Якупованы сакрам. Рәхим итегез, Гөлнур апай. Хәерле кич, хөрмәтле авылдаштар, Сәйит бабалар, гафуриләр, башкортстанлылар. Туганлык, дуслык, изге хәтер, авылыбызның матурлыгына мөхәббәтебез байрам менән. Рух кыйблаһы. Сәйит бабамдың 300 еллыгына арналган багыш поэманан өзек. Зиһенемә йыһан һыйган минең, шагыйрь иткән бөек илаһым, йөрәгемдә тиңдәше юк төяк, Сәйит бабам, рухым кыйблаһы. Ул кыйблала мөгъҗизәле көйдәр, көйләп ага өйәм өйрелеп, күңел күген арбай һабан тургай, канатына моңлы яр элеп. Кайтыр әле кызым, шул йырдарды отып алыр диеп илһамы, көтә мине, өмет өзмәй көтә, Сәйит бабам, рухым кыйблаһы. Яяу генә түтә хукмактардан, кайтып киләм һиңә, авылым. Табанлаһам туган тупрак тыны, басыр һымак һагыш давылын. Сатраларга еттем, әсе балан, тәмләп йоттым, сырайһытманым. Әй сатра дим, юлдар сатрашында, әллә мине сырамытманың. Түшен киреп ана түәш ята, куан елдән курсый каравыл, кылтаугайын әйтә, кайткан һайын, хәтереңә мин ти һагавыл. Аяктарым талды, күңелемдең канаттары бирде куаны, иделдәрде кисеп кайтып киләм,
эсер өсөн һавын өйәнең. Сәйит бабам, ситкә тибәрһәләр, йырыма һәм һиңә һайындым. Ак уйдан мин ап-ак уйдар алдым, ак бейектең иңенә таяндым. Әй янтияк, капкаларың асып, гүя каршы йөгереп киләһең, кысагыма һарылып инәһең, көтә белгәс, кайта белгәндәрҙең кадерләрен авылым беләһең. Сәйит бабам, рухым кыблаһы, дөньяларга багыр күҙем һин, багышлап йыр ялыр һүҙем һин. Рәхмәт. Гөлнур Яҡупова. Иң ҙур башҡорт ауылында тарихи хәтерҙе, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе, әҙәп, иман нурын һаҡлап, яҡлап тороу әлбиттә оло быуының инде. Шөкөр, абруйлы аҡ һаҡалдар, ағинәйҙәр күп беҙҙең ауылда. Һәм быйыл ғына 80 йәшлек юбилейын 24 кеше билдәләһә, 3 кеше 90 йәшен тултырып, ғүмеренең 10-сы тиҫтәһен ваҡланы. Улар бөгөн Сәйит баба улының аҡыл һәм тәртип ҡаҙнаһы булып тора дип, мин ҡурҡмайынса әйтә алам. Зинфира, уларҙың оҙаҡ йәшәүҙең сәбәбе нимәлә икән? Беҙҙең ауыл ул әүлиәләр төйәге. Быны мин элек-электән ишеткәнем бар һәм кешеләрҙең уйҙары яҡты, күңелдәре асыҡ һәм уларҙың ысынлап та күңелдәре нисектер саф балаларса эскерһеҙ. Бәлки ошо сәбәпселер тип уйлайым мин. Әйҙәгеҙ әле, оло быуынды ҡәҙерләп, һаҡлап, беҙҙең көндәргә килтереп иткән йолаларҙың береһен иҫкә төшөрөп алайыҡ. Хәҙер мин сәхнәгә Сәйит баба улының мәҙәниәт йорто коллективын саҡырам. Рәхим итегеҙ. Бел йырлаған көйләргә, һин уйнаған, бел бейегән, ҡалһын һағынып көйләргә.
Башкорт халык йыры Сибай, Йырлай Урал Нигматуллин. Yeşilgine sana dıngır duğa yektir hanay Fatima'mı Murat'ı
Афарин, олатайлар. Hürmetli yaktaşlar, buna bizim hiken yaşın tuldurgan. Bizim Seyit Baba ol aksakalları. Sığgıdalı, yegideli Sığgın. tağılı bir tapkır. Bu alkışlar hizge idegin. Бұл алқыштар хедге, әйләгіз, рәхім етегіз. Афарин, олатайлар. Buna ular. Tipe timir ödürlük hiken yaşlık bizim ulataylarımız. Öfü kızların bugün korap haylap alıp kaytabı dudu verdigen. Яшәештің тірі диңгезеләй яйрәп ята аулым Сәйит баба. Диңгез уртаһында ак елкәндәй манаралы мәсет сайкала. Иман юлына әйдәп йөрүче агинәйләр мөнәҗәт төркеме тупланы. Изге дугаларыгыз кабул булһын, агинәйләр. Рәхим итегез инәйләр. Hürmetli ауылдаштар, якташтар, хәзер тик безнең якта гына йырлана торган аршын ука йыры башкарыла. Сәхнәлә Рауза Суфиянова.
Авыл көйләрен яңгыратып, сәхнәгә Сәйит баба баянсылары сыга. Егеттер! Әдәгәр! Таран елға тыпырдығы. Туғай тыпырдығы! Сәйит баба тыпырдығы! Һеҙҙең өсөн йырлай Сәйит баба һылыуы Айгөл Үтәгәнова. Йөрәгемдең бар йылыһым һиңә илдән йырым менән бер ягы